Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Te aziyar topic or mazé Mog bagir plan ore hoiyum. Mog bagiye hondilla hondilla plan ókkol gorédde. Añárar koumor freedom fighter ókkole cáyed plan iín buzí faredde yó táibo, buzí no faredde yó táibo. Ziíne átiyar dóijje de group ókkol asé, añárar báiyaindor bútore, ítara hás gorí re. Foila cúrur mazé Mog bagiye yián tó hoddin age hoiyé de, terrorist Mog bagiye border or mazé zeddúr foijjonto Bangladec loiyóre border asé, yiánore ítara kobzar mazé loiyé. Yar baade yiánor mazé security tight goijjé. Manúic ókkol decóttu baáre mikká zaigói faribó de, bútore aái no faribó. Ecók hotá iín iínore ítara hoiyé. Te yar baade iín beggún dekíyore, iín beggún fúniyore, aññí nize endilla midiyar mazé, Mog bagir channel or mazé, Mog bagire endilla lekáfora goré de, lekí lekíyore tulé de, endilla duniyare zana de, endilla sis ókkolor mazé goli goli zaiyore saiyí, saiyí de hére, hére kissú point ore dóri faijjí. Zedún duniyar mazé intelligent ókkol asé, intelligent, akolban insán, buddíwala insán, zibáye boiyar baibor agottún, boiyar ibá kiyólla baade, yiánoró buzí fare. Tui héndilla hodún sócore duri guriyóre báfe de hodún manúic asé de, héndilla insán ókkole honódin ekkán decóttu arekkán decór mazé zaiyóre information ore talac nogoré. Noóile human information lobo, maincór diyóre information lobo. Ar noóile source ókkol asé, endilla midiyar mazé ham goré de, ítarar di ham lobo, information lobo, jankari hásil goríbo. Noóile endilla duniyar tara batara ki social media use gorédde, iínor maiddome information lobo. Ehón duniyar mazé technology r zobana hísabe insane social media r maiddome beci celo. Héntu ki update or, ki uçer, ki lamer, yiánore saiyóre, nizor sócore, fikir goríyore, báfiyore hoi fare koumor muntu. Te ela Mog bagir plan ziyán asé, yián óilde foila cúrur mazé border ore hítara kobzar mazé loiyé, security tight goijjé. Yián plan óilde beci bodda, báfite sailé. Zodi Bangladecor héntu bon goijjé hén óile, hána ókkol, ration ókkol, ziín freedom fighter asé, ítara golai no faribó. Ar ítarar manúic ó zaiyóre, ítarar loi dol ói no faribó. Mani siri zaiboi. Mani ki ói zaiboi? Siri zaiboi, dur ói zaiboi. Te yar baade 1 mac, 2 mac, 3 mac, héndilla ítara sairó hañsattún git diyóre rakíbo. Yar baade ela ziín freedom fighter ókkol asé, átiyar dóijje de báiyain ókkol asé, iínottú zettún mazé ration furai zaiboi, háiddo furai zaiboi, mojbur ói zaiboi. Yar baade háiddolla buli, hánalla buli, rationolla buli, feçolla buli, farat mazé aibó. Farat mazé koume, añára Rohingya koumor dalal ókkol intezar gorí táikke, hítara dóra dibo. Border ottu fara biccór mazé Mog bagiye dóri felaibó. Endilla endilla plan ókkol banar. Te iín hotá iín hone hoiyé hoilé, añáre maincé hoibó de, iín tuáñre hone hoó hoibó. Toi aññí héndilla Mog bagir media ókkol kúsaijjí de, hére, hítara héndilla ítarar bútore journalist ókkol asé. Cúdu Rohingyar bútore journalist asé de no. Ítarar bútore galtal ókkol asé. Rohingyar bútore asé de no galtalu. WhatsApp group or mazé Rohingya de óiyan óiya galtalu marat táke. Yar ekkán hotá hoi, eddúr mazé yián stop di. Ela e giyattún, satellite ottún, map ottún. Mesal dóro, map or mazé góli, map satellite or mazé góli, scan gorí ekkán zaga loibo. ARSA ye official nerai fán gorí gorí. Mane añára yián lorai gorí de ARSA ye hoó de. Iín ARSA ye hoó de no. Iín WhatsApp group or galtal ókkole screen gorí loiyóre, yíanore engila goríyore, yían mazé ARSA lorai gorédde. Yíanor mani ARSA r supporter ziín asé Mog bagi tabbe. Mog bagir fudu fuain. Mog bagire information dedde. ARSA yíanot asé, yíanot zai maro goi. Yíanor mani añára ARSA r ziín niki faltu kutta ókkol asé bad decor mazé, kumir ókkol, héndine satellite ottu photo ekkán loi, hoddin age, yían mazé lorai óiye diya, exact location Mog bagire dahái dedde. Buijjó né? Héndilla aró bout zagar mazé maramari soledde ére, baade nizor thought ziba asé, nizor demak buddí ziba asé, íba use goríyore satellite ottún photo ekkán mari loi. Endilla map or area Arkanor zobinor zol tol dahá zade endilla map area. Yíanor photo mari loi, yían mazé uggwá logo boai de, Ingrir uggwá akkong diyore, mani guain diyore, direct uggwá diyore. Yían mazé lorai gorédde yían hoó. Yíanor mani ziín WhatsApp or mazé funda fuain ókkol asó, ó sudir kumir ókkol, tuáñra WhatsApp group or mazé kaú kaú gorédde bura zuna kutta ókkol. Tuáñra ek lombor Mog bagir dalal, Mog bagir jasus. Mog bagiye tuáñrattún information hásil gorédde. Eddur óile buzí faribá. Yakkán, ehón aiyí topic uanot. Te ela itará ki goijjé? Mog bagir plan ibá serious. Serious engole itará yar age Mog bagiye ziín niki Bormar sorkar loi lorai goijjé, ere gáñthi ekkánoré git diyé, ek din, dui din, tin din, sair din, eilla ek mac, dui mac, sairó dhákottú git diyóre raikké. Yar baade ítarattú hána furai zagói, faní furai zagói, racon furai zagói, moris furai zagói, tel furai zagói, nun furai zagói, completely furai zagói, háibolla kessú no táke. Hái no fariyóre uaicca engiri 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 dhuliya. Ezzonor gusso, ezzone hái felabolla. Ere gáñthir bútore endilla ói zagói. Yar baade fetthole sammale bazi táke hodún. Íne ki lorai gorí farer niya? No farer. Íne ki ere lorai goittó mone hobo niya? No faribo. Mone no hobo. Yá yó, yar age yó plan ibá Bormar sorkarore use goijjé, istemal goijjé. Yá yó añára Rohingyar freedom fighter ziín asé, ínore endilla gorí maribólla. Hána háito no diyóre, racon háito no diyóre, bát háito no diyóre, uaicca rakíyore maribólla, 3 macor, 4 macor, 6 macor, eddur lamba plan ibá loiyé, yián óilde foila cúrur information. Añárar koumore zanai didde. Saibá mottó dalali gorí buli taribá. Ede honokkán hotá hoile mottó tabbe gorér, dalali gorér, en kowa. Iín tabbe goragiri no. Iínore hode, hodún source ókkolottún hóbor loiyóre, nizor koum foijjonto zanai don, hoi don. Iínore hode asól media, asól hóbor hoiya. Añára hono media yó no, hóbor hoiya yó no. Añára Mogor bútore goliyóre, jankari loiyóre, ar zonore tabbe gorí gorí, ar uggwá ar bicinor mazé, Arkan Times mazé hobolla no sai. Kiyólla iín fuda fuain ókkol. Ar bicinor hotá hoi dile, Arkan Times or hotá hoi. Fuda fuaindor hotá. Rohingya fuda fuain iín. Iín din ek zobanar mazé ARSA r nam uddá no loito, noya noya uçiyóre ARSA r nam loiye, yar baade tarar baf ókkol ziín Europe Amerikar mazé asé kuñir ókkol, iíne zettót mui tarare gák guwaiye hoóñijje, hoóñitto saiye. Yar baade ar Arkan Times e, ar bicene, eilla eilla oinno oinno media asé de iíne Rohingyar media, Rohingyar freedom fighter or nam uddá no dóre de. 3-4 bosór man, 5 bosór man nam uddá no dóre. Yián to hoddin age Nur, Muhammad Nur hoddé íte, íte ki goijjé? Bagor fuain. Ere ekkán mesal diyére. Bag hode, bag táke de. Mani ciyal no bone. Héen hoiyére ekkán mesal diyére ekkán, kengori ekkán mesal mari hotá hoiye. Yar baade loi tiyére ekkán mani, koumor support faibolla, koume de ítarar video bide no sa, 500, ítarar video 500 maincé saito de, 200 maincé saito de, 300, ítarar hóbor inde koumottú no lager, baar decor kuñir ókkol indinor hóbor, 10 lak, 12 lak Rohingya refugee asé de, Arkanor zobinor mazé ziín asé hínottún, baar decor kuñir ókkolor honó dorkar nai. Ítarar bútore yó endilla talented fuain ókkol uiththé, endilla barik barik high class or fuain ókkol uiththé, new generation, new youth ókkol, endine ham gorí fare, gorí dahán no né ya, ya gorér no né. Tengila óile kuñir ókkol endine zorurot ki? Iíne de tuáñrare loiyóre fet thaille de etodin ban. Ruáingare loi, Ruáingar foto besiyóre, Ruáingar hóbor hoiyóre fet thalito de. E Ruáingaye tarare zottomán no saá, follow no goré. Baade tarar matá hóraf. Ítara ki za haren jama aiyóre ekkána gorí ARSAr nam loiye. ARSAr nam loiye, ítara lar hozzone saiye. Yián to hoddin mane bout subscriber tascriber faiye, like taike faiye, follow tolo faiye, share tiyar goijje loi maincé. Tikka no zai. In kuñir ókkol inor hotá añára hoito no sai. Ehón aiyí main topic or mazé. Zettór mazé, nizottú ekkán opinion asé. Hár uggwá insanottú ekkán right asé, nizor nizor ziyán ekkán sóoc asé, buddí asé, yíanoré zahér gorón koumor muúntu, kiyólla iín añárar koum de tálla. Ehón hotá yían hoiyé de yíanolla honó saiyó bisar tisar dibare saiyó. Eçé ekkána gorí ter betar óiye mottor, óile mottor baade, giya human right ot zai mangibo, ICC court ot zai mangibo, ICJ zai mangibo, añárar koume. Mamu, giya Nur Fattor Gillare, untu aiyóre bóle, giya ammade bóle, dóre dóre bóle, Saudi Arab or, mani, immigration ore hoiyóre. Te tolla iín kuñir ókkol bad dicót asé, dinor hotá no, era Zauddin na kutta, Nesulinga kutta, Thankin na kutta, iín beggún kutta, buijjó né? Ehón main topic or mazé aiyí plane or uzu. Yar baade Mog bagiye Rohingya fuain ókkolore toiyar goijjé. Añí yián uggwá foto diyum, iín Rohingya fuain. Rohingya fuain de Mog bagi ókkole átiyar loiyóre, átiyar hánot loiyóre, motorcycle loiyóre, ó, ó gorí gorí re solai solai aiyér de. Motorcycle loi. Ó mare, arekká hotá monot uiththé. Ela zettór mazé ítara motorcycle solai aiyér. Eçé ki goijjé? ARA bóle, ARA. ARA. Nobi Sindar. Nobi Sindar maincé ki goijjé? Ibá ARA en goiyóre lekí diyóre tuli diyé. Buijjó né? Baade. Ó mare. Baade ere comment gorór maincé wa. Mog bar Bormar Moge. Ibá tor baf. Ibá Mog bagi en goddé. Ibá ki hoddé? Uitara comment mani no de safala mor ki. Ar baade dui chat mo ibá, ibá ARA en goi tuli diyé oi dekí de. Beci fake hóbor ókkol tule añárar koum. Hás gorí refugee tte ehón fake hóbor beci uçé de dahá zar. ARA buli hoi hoi ere manúcor foto ekká maile mottor ARA banai di bele itara. Buijjó né, ar hodún RSO banai di bele. Bad decor buza buza foto ekká maile mottor. Endilla ba. Te ehón main topic ot aiyí, entu fuain ókkol toiyar goijjé. Goru soraite zadde hér uddani Rohingya fuain de átiyar loi do. Prai ítara 5000 fuain toiyar goijjé bóle. Hare maribálla? Salvation Army re maribálla. Freedom fighter ore. ARSA re maribálla. Buijjó né? Tuáñrar mujahidinore maribálla Arkanor zobinottú Rohingya fuain Mondu Busidongottú 5000, 6000 toiyar goijjé. Yián real information. Arekkán hotá óilde ki, yián geli, farar mazé zodi honó uggwá maincé zodi farar bútottu zodi itarar loi connection raikké engoli, honó át goijjé engoli, honó mal samana der engoli, bazar sazar der engoli, hóbor faiye engoli, tar familyr uddani gujja haçi felaibo, hótom gorí felaibo. Bormar Mog bagiye, Rohingya tabbe ókkole, Rohingya dalal ókkole. Endilla yó karfi gorí raikké. Ar zaga bozaga, ze zaga ma Rohingya asé, 4500ttú Mog bagi asé. Beci mane tight goijjé, aró tight goríbo engor. Prai 70,000 foijjonto Mondu Busidongor mazé Mog bagi anibo, endilla eddur foijjonto tarar ki asé? Mane, oborot takkar soc asé. Iín 70,000 anibo hoiyé de hone hoiyé de? Mog bagir gonsong hoiyé de. Tela Mog bagir gonsong, duriya gonsong ziba asé, dui lombor gonsong, ite hoiyé de midiyare. Hóde ARSA ye ziba fight goijjé, iba sóiyi real fight no. Iba hóde natok goijjé de, acting goijjé de, acting. Te itarar maincóre itara fight goró buli hoi, marer buli hoi re. Itarar maincóre itara cokol no dahai re. Sai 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 ani ani re. Dola goijjé hon gori re. Inla gori re. Mane ki goijjé de? Acting goijjé de. Zodi real zodi fight óito buli, manúic inottú gaa mazé rokto dahá zaito, manúic inottú gaa mazé hún dahá zaito, gulir gula háiya dahá zaito, en goddúa. Tui yíanoré onorá báfi só, onorá rai hondilla yían añáre mani hoi aibá de. Yíanoré báfi daba daba. Kiyá hoilé, tuáñr górot manúic uggúa maijjé en hoilé, tuñí oboicco hoibá, añár báibaré mari félaiye, añár boddabaré mari félaiye, añár bondúbaré mari félaiye, héinla hoibá. Zodi ná mare en hoilé, fólanare maijjé en hoiyóre, fólana siyara ola uggúa manúic uggúa loi acting goijjé en hoilé, ham óibo né? Uite ziyata asé en hoilé, uite farar mazé áñçer en hoilé, ham no óibo to. Honó endilla honó soillé né, sailbas honó. Plan, in Rohingyar fuainde endilla plan banade beci hótornak plan in. Honó endilla gorí boi táikke ekkena gorí more hoi aiccó sai. Sai toba dilla, astagfirullah. Báfibar cesta goríyo. Yián ekkán beci serious plan. Toi ar ekkán hotá ki en hoilé, Mog bagi hoódde yiánore honó biccác gorá no za, tará beiman munafek. Añára biccác gorí freedom fighter ore. Bái, tuáñra ekka manúic maijjé de, inore loge fuka hábalaiye dua. Inore ekka foto mari ekka social media mazé diyo sai. Mog bagi mori giyé de terrorist ore falaijje dua. Morar mazé guli mari dahái sai dua niki. Maincé biccác goró fán. Edin tuáñra de gaga gura guli maijjo, hoi hoi gorí fight goijjo. Hé, doón dháwattu zo, uttor dháwattu zo, doón dháwattu aró sair fañs fori táikke giyó. Tui zibá uggúa niki lac uggúa engori fori táikke, ibar matár mazé uggúa guli mari daháita, Mog bagiye biccác goittó. Yián ekkán búl ói giyé diya, yián ekkán sala mistake ói giyé de tuáñrattú. Video mazé, mane action gorár mazé borabor gorí faijjó. Fight tight or mazé endo borabor óiye. Ere uggúa matá sai uggúa guli mara de, ibá no mara de, héen no to Mog bagi ki óiye. Indi tará acting goijjé de. Lot óiye dahá no za en goddúa. Buijjó né? Te tóile acá gorí buzíba, eddur óile kafi. Báiyain ókkol, honó bára bura óile ekkána maf gorí diba. Eçé mani real information zibá asé ibá di diba. Ó, ar ekkán hotá cúno, mikká ekkán hotá táki. Ehón Bormar Arkanor, Arkan Press yián asé, Mog bagiye hoó de. Rakhine Press no hoó de. Arkan Press, ngaru Arkan Press en hoó de. Ngaru Arkan Press ma. Border ore tight goríyum, nezare beci tight goríyum, en hoó de, buijjó né? Ela ítara zottómma tight goríyum, en hoó. Ar usi hoó de ela ziín niki zero point asé. Eçé nomaitta bac loiyóre, engori mafile bac 10-15 bac anik zobin táke de eriya. Zero point ore na tu. Añárar Bormar sorkar uá zo sompotti beci duwa. Rohingya sompotti zaile soggoi Bangladecor ugure en goiyóre. Untu mani 20-40 bac anik duri mikká gorí gorí gira dibo. Bangladecor border ottu beci dhake gorí tara Bangladecor BDR guli maribo de tolla. Tela Rohingya zobin ín hon kuli giye, Bormar kuli, Bangladecor kuli giye. Tela Bangladecor kuli giye de zobin ín ya Bangladecor malikdar kolar. Inor boss kolar. Inor horu, inor giya ki nelaye. Hóti horom nelaye, hóti horom. Lota siyon nelaye deri Bangladecor ma ki hobo no hobo inore. Te mane aró suye héçe hañsa hañsa cúndor gorí gorí ere durottu durottu tiyai tiyai ere fara dibo en hoó de. Yián o real information. Mani ze dur Bormar Arkanor border loi Bangladesh border loi asé, eçe aga gura aró suye manúic tainat gorí diye hoó de. Kiyólla diye de, fara diye de fara. Hono freedom fighter hono oça ottu sur gorí aiyóre, Mog bagire ottu sur goríyore hono gañtottu tatottu sur gorí siyon rastattu mastattu goliyore Bangladecot abiccé made. Itarar átor made diyan zai boi diriya, ekkán zai Mog bagir, arekkán zai RSO-r. Eça hottú engori goli aibo, goli aile mottor yián ma bai zaibi. Dhuf, eça hottú engori dhuf maribo yián. Foila e duiyana zala. Ekkán yiánore eça hottú engori dhuf maijje, eça hottú goliyore aiccé. Yián ma bazi zaibi, baça mas bazo. Ín hone diye de? Planning. Kukiling hoódde íte loiyóre Mog bagir Thomi Nang loiyóre meeting goríyore plan ibá goijjé de. Ei zane. Goríyore Kukilingor plan ibá. Kukilinge zaibó e hoódde. Total acá gorí tuáñra zai duniyanottu basibálla kucíc goijjó bái, en tuáñralla Bangladecor mazé ROC ek somor mazé beci tight gorí felail. Ehón ekka fúñce gúnza tinza faror. Cóitani tutani no goríba, Bangladecot zaile añí ARSA engori dhek tek no mariba, ARSA commando en no hoiba. Buijjó né? Sul lamba tamba táile matá ere ere faraiba. In tuáñrare buddí de, intelligent ókkolor buddí. Dari dari lamba óile inore haçi felaiba. Dari rakón hono foros no bái, buijjó né? Te, inga báfibar cesta goríba, diri bái, en tuáñrare ekka moza aibálla hotá hoi de, noile no hoitam ai. Tuáñra de erai terai, añára dol army dol gorí rengiri haçi felaiba, baitta baitta gorí forinna mainda haçiba. Haçiyore baade cúndor gorí Bangladecor guló zaiba, háiba loiba, 2-3 mac gúm zaiba. Zodi no bisinne beton bec deren gole no bisinne rikka zaiba. Ar usé beton bec deren gole ki zaiba ki? Buijjó né, ete beton olla Rohingyar fuainde ham gore de, in Allar kosom. 30,000 tiya beton ze de, hé tarare no za de. 30,000 tiya de, de tarare za de beton. Babu, in ar age beci video ima hoi añí hotá in. To hari hari soliyo. Tuáñralla beci tight gorer, Bangladecor ekultiyo, Bormar ekultiyo, hás gorí, zetodin man mula hari feli no fare, ARSAr cíñora hari feli no fare, etodin man tuáñrare ROC ye loraibo, acá gorí mone rakíba, ROC ye tuáñrar baur dinna duccon, yar baade Mog bagiyo tuáñrar sañsar dinna duccon, jeçar duccon, yar baade ziba no bisinna asé, íba tuáñrar loiyóre hañsa hañsa fakka fakka maribó de íba. Íba óile cóñço mikká duccon eriya. No bisinnare tuáñrar group ma commando ham no do. No bisinna hoódde añí supreme leader, engori supreme leader boni giyé. Tuáñra ARSA mazé, ze aillar fuaye cíñot dóri faijje, gujja dóri faijje, to gujja loi boi táikke. Ui to cíñot dóri faijje, añí commando, guñça refugee commando. Ui to hoódde añí guñça camp or commando, ui to hoódde añí guñça block or commando. Illa zottór mazé goijje, tará de beggún commando, añí eggúa cóñço mari Malaysia ttú eri ki gorí man goi no bisinne. Ki goijje, ela diet group uggúa bana bole. Last ottu nam diye de are. Ar YouTube channel or nam. Tale ARA buli hoiyóre gañttu YouTube channel accíl. Channel accíl de no, mane añí duk goittám de beci leça accílam. Buijjó? Bát tat no háiyore sára din ham gorat táitam de. Thiañ thiañ gorí gorí mori zaitam buli. En time or mazé, íbar mazé agudum bagudum video tulitam añí. No bisinne íba saiye. Last ottu ARA buli, ARA buli hoi ziyán nam asé, yían or ítar channel. Ítar group or nam di felai boi táikke bái, añí. Buijjó né? Uçe ítere accíl de añára WhatsApp group turup goillé ARA Rohingya goitam añí, buijjó né? ARA Rohingya goitam. Buijjó né? Gúm tum aiyér bái, dua goríba deri, acá gorí bála tákiba. Allaye tuáñrare sóhi salamot rakók, freedom fighter ore basai rakók Allaye. Amin. Takbir, Allahu Akbar. Ó, arekkán hotá hoi, cúno mikká hotá. Takbiror nam de zira mone uiththé de. Kire ítara? Yar age bout video ma hoiyi. Cúor kada fán gorí ore tuáñrattú guzor diya foribo niki fight gorí bicca? Tuáñrare de gom gom fighter ókkol faile de. Boga mara fán maribo, tus tus tuáñrar matá sesai ore. Fighter ókkolor lorai illa no óto bái, huciyar gorí fight goijjó, buijjó né? Video tidiyo goillé post tost loi ore goríyo. Tuáñrar beci bul ókkol dahá zar, tuáñrare bul ín dahái dim añí. Yar age dahái dilam. Eçe nicottú zaiyóre saiyó video hodún asé de. Enne illa dahái di di video. Acá gorí eddur óile kafi. Takbir, Allahu Akbar.